Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i brofi bod dau driongl yn gyfath. Nawr, mae yna 4 ffordd o ddangos bod dau driongl yn gyfath. Y rheol gyntaf ydy'r rheol ochr, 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 sy'n cael ei adnabod gan y llythrennau Saesneg SSS yn sefyll am side, side, side. Nawr, yn y rheol yma, mae rhaid i hydoedd ochrau'r triongl cyntaf, sy'n cael ei marcio fan hyn gan ddefnyddio marciau gwahanol, mae rhaid i'r hydoedd yma gyfateb yn union i hydoedd ochrau yr ail driongl. Felly, enghraifft, os yw hydoedd ochrau'r triongl cyntaf yn 6 cm, 7 cm ac yn 8 cm, yna, i fod yn gyfath, mae rhaid i hydoedd ochrau'r ail driongl hefyd fod yn 6, 7 ac yn 8 cm. Yr ail reol yw'r reol SAS, yn Saesneg side angle side, neu yn Gymraeg ochr, ongl, ochr. Nawr, yn y reol yma, mae rhaid i hydoedd 2 o ochrau'r triongl cyntaf gyfateb i hydoedd 2 o ochrau'r ail driongl, ac hefyd mae rhaid i'r ongl rhwng yr hydoedd fod yn hafal. Nawr, mae'r gair rhwng yn bwysig yn fan hyn, ni cheith yr ongl hafal yma fod yn unrhyw ongl yn y triongl, mae rhaid i'r ongl hafal fod yr ongl sydd rhwng yr hydoedd. Enghraifft, os oes gennym ni y triongl ar y chwith, efo ochrau 6 cm, 7 cm, ac mae'r ongl rhwng yr ochrau yma yn 54 gradd, yna i fod yn gyfath, mae rhaid iddyn ni gael y triongl ar y dde fod hefo ochrau 6 cm a 7 cm, ac hefyd mae rhaid i'r ongl rhwng yr ochrau yma hefyd fod yn 54 gradd. Mae'r trydydd reol yn cael ei adnabod fel y reol ongl, ochr, ongl, sef y llythrennau Saesneg ASA, angle, side, angle. Nawr, yn fan hyn, mae rhaid i ni gael maint 2 o onglau y triongl cyntaf, gyfateb yn union i faint 2 o onglau yr ail driongl, a hefyd mae rhaid i ni gael hyd yr ochr rhwng yr onglau yn hafal. Ac eto, mae'r gair rhwng yn bwysig fan hyn, dim ond yr ochr rhwng yr onglau yn hafal sydd yn profi bod y trionglau yma yn gyfath. Nawr, enghraifft, os oes gennym ni y triongl ar y chwith, efo onglau 32 gradd a 54 gradd, ac mae hyd yr ochr rhwng yr onglau yma yn 6 cm, yna i fod yn gyfath, yn yr ail driongl mae rhaid i gael onglau 32 gradd a 54 gradd, a mae rhaid i hyd yr ochr sydd rhwng yr onglau yma hefyd fod yn 6 cm. Yr rheol olaf yw'r rheol ongl sgwâr, hypotenuse ac ochr, yn Saesneg RHS, sef right angle, hypotenuse and side. Nawr, efo'n hyn, mae rhaid iddyn ni gael y ddau driongl yn drionglau ongl sgwâr. Hyn ydy, mae yna ongl 90 gradd ym mhob triongl. Hefyd, mae rhaid i hyd yr hypotenuse fod yn hafal, a mae rhaid i gael hyd un ochr arall hefyd yn hafal. Nawr, efo'n hyn, dwi'n dangos uchder y trionglau yn hafal, fel dyn ni'n edrych ar y trionglau, os yn ni hefyd i gallu marcio'r ddau sail yn hafal. So hynna yn ddigon hefyd i brofi fod y ddau driongl yn gyfath. Enghraifft, os oes gennym ni ddau driongl ac maen nhw yn drionglau ongl sgwâr, a hefyd mae gennym ni hyd yr hypotenuse yn hafal, dydyn ni 10 cm, ac os dyn ni gallu ffeindio un ochr arall yn paru fyny fel ochrau hafal fan hyn 6 cm, yna mae hynna ddigon i ddangos bod y trionglau yma yn gyfath. Gadewch i ni nawr ystyried mwy o enghreifftiau. Nawr, i fan hyn, dyn ni angen egluro gan nodi ein rhesymau os yw'r parau canlynol o drionglau yn gyfath a'i peidio. A dydy'r dair yma ddim wedi lluniadu wrth raddfa, felly does na ddim pwynt estyn onglydd allan neu premesur i fesur unrhyw onglau neu hydoedd. Nawr, yn y par cyntaf o drionglau, mae'n eitha amlwg, dwi'n meddwl, bod yr hydoedd yn fan hyn yn cyfateb i'w gilydd. Mae 2.6 cm yn paru fyny efo 2.6 cm, 4.5 efo 4.5, 8.1 efo 8.1. Ac felly mae'r trionglau yma yn gyfath oherwydd yr rheol SSS neu'r rheol ochr, ochr, ochr.
Sy'n ni sgwennu fel ateb i'r cwestiwn yma rhywbeth tebyg I hyn efallai. Mae hydoedd ochrau'r triongl cyntaf yn cyfateb I hydoedd ochrau'r ail driongl. Yr hydoedd yw 2.6 cm, 4.5 cm ac 8.1 cm. Felly, oherwydd yr rheol SSS, mae'r trionglau yma yn gyfath. Mae dyma ni ail enghraifft par arall o drionglau nawr. Nawr I fan hyn, dyn ni'n gallu gweld fod yr onglau yn cyfateb i'w gilydd. Mae gennym ni 65 gradd, 55 gradd a 60 gradd yn y ddau driongl. Ond oherwydd does gennym ni ddim gwybodaeth amdan unrhyw hydoedd, fedrwn ni ddim bod yn siŵr fod y trionglau yma yn gyfath. Maent yn gyflun, oherwydd maent yn rhannu'r un onglau, ond efallai sa'r ochr yma'n gallu bod yn 5 cm, ond hwn yn 5.1 cm. So hynna'n ddigon I beidio gwneud y trionglau yn gyfath. Ac felly, efallai sy'n ysgwennu rhywbeth tebyg I hyn. Ni allwn fod yn sicr fod y trionglau yma yn gyfath. Maent yn drionglau cyflun, gan fod yr onglau yn y trionglau yn cyfateb I gilydd, ond heb wybodaeth am unrhyw hydoedd o gwbl, ni allwn fod yn siŵr fod y trionglau yma yn gyfath. Felly, efallai bod nhw'n gyfath, pe bai'r hydoedd yna yn cyfateb I gilydd, so nhw yn wedyn yn gyfath, ond heb y wybodaeth yma, byddwn ni ddim bod yn siŵr a deud efo sicrwydd I bod nhw yn gyfath. Trydydd enghraifft yn awr, y tro hyn, dyn ni'n cael par o drionglau lle dyn ni'n cael par o onglau ac un hyd ym mhob un o'r trionglau. Nawr, oherwydd y wybodaeth sydd gennym ni yn y triongl yma ar y chwith, lle mae gennym ni ongl, ochr ac ongl, mae'n temptasiwn meddwl amdan yr rheol ESA, yr ongl, ochr, ongl, I geisio brofi bod y trionglau yma'n gyfath. Ond, ar yr olwg gyntaf, fydden ni ddim defnyddio'r rheol yma, oherwydd dwi ddim yn gwybod maint yr ongl yma. Ond cofiwch, mewn unrhyw driongl, os ydych chi'n gwybod maint 2 o'r ongla, fyddwch chi wastad weithio allan maint y trydydd ongl, oherwydd mae cyfanswm ongla unrhyw driongl yn 180. Ac felly, ar y triongl yma ar y dde sydd gennym ni, os dwi'n adio'r ongla sydd gennym ni, yr 85 a'r 25, yna y cyfanswm ydy 110, ac yna drwy dynnu allan o 180, 180 tynnu 110 yn gadael ni hefo 70 gradd y fan hyn. Ac yn nawr, ar ôl ffeindio'r darn ychwanegol o wybodaeth yma, mi fedrai ddefnyddio'r rheol ESA I brofi bod y ddau driongl yma yn gyfath. So ni sgwennu falle pwt tebyg I hyn. Mae maint 2 o onglau y triongl cyntaf yn cyfateb I faint 2 o onglau yr ail driongl, hein di'r 70 gradd a'r 85 gradd dyn ni weld y fan hyn. Ac hefyd, mae hyd yr ochr rhwng yr onglau yn hafal. Mae'r 4 cm yn y ddau driongl yn ymddangos rhwng yr onglau dyn ni wedi ganolbwyntio arnynt. Felly, dyn ni'n cael defnyddio yr rheol ESA I ddeud fod y trionglau yma yn gyfath. Un enghraifft arall, gadewch I ni ystyried yn nawr y ddau driongl yma. Nawr eto, ar yr olwg gyntaf, mae'n demtasiwn fod ni'n gallu defnyddio yr rheol SAS yn fan hyn i'n helpu ni. Side angle side, sef ochr, ongl, ochr. Mae'n ymddangos fod pob dim yn paru fyny fan hyn, ochr o 4 cm, ongl o 125 gradd ac ochr o 9 cm. Ond dyma yn yr rheol pa mae'n bwysig fod yr ongl yma, yr angle, yn ymddangos rhwng yr ochrau. Nawr, yn y triongl top dde, mae'r ongl 125 gradd yn ymddangos rhwng yr ochrau 4 a 9 cm. Ond yn y triongl arall, dydy'r ongl 125 ddim yn ymddangos rhwng yr ochrau 4 a 9 cm. Gywir, yr ongl yma'n fan hyn ydy'r un sydd rhwng yr ochrau 4 a 9 cm. Nawr, pe bai hyd yr ochr yma hefyd y 9 cm, yna sy'n ni wedyn yn gallu defnyddio yr rheol SAS I brofi bod y trionglau yma yn gyfath. Ond y broblem ydy fedrith yr ochr yma ddim bod yn 9 cm. Pam? Wel, mewn unrhyw driongl, mae hyd yr ochr hiraf wastad gyferbyn maint yr ongl fwyaf.
Yn y triongl yma, yn amlwg yr ongl fwyaf ydy 125 gradd, fedrith y ddwy ongl arall ddim bod yn fwy na hyn, neu hyd yn oed yn hafal i hyn, pe bai nhw, os y cyfanswm ongla'r triongl yn fwy na 180, a wedi hynna ddim bod. Ac felly, gan mai 125 ydy maint yr ongl fwyaf, 9 cm ydy hyd yr ochr hiraf. Ac felly, yr ochr yma sgynnon ni fan hyn, mae haid i'r ochr yma fod yn llai na 9 cm, ac os di'n llai na 9 cm, fedrwn ni ddim wedyn defnyddio'r rheol SAS, oherwydd fydd yr ochr 9 cm fan hyn ddim yn cyfateb i'r hyd yma'n fan yma. Ac felly, sy'n ni'n sgwennu fel eglurhad ar gyfer hyn, rhywbeth tebyg i'r canlynol. Nid yw'r trionglau yma yn gyfath. Mae'r rhaid i'r ochr coll yn y triongl ar y chwith, yr ochr yma, dyn ni wedi bod yn sôn amdano fo, fod yn llai na 9 cm, gan fod ongl fwyaf y triongl, 125 gradd, gyferbyn yr ochr hiraf, sef y 9 cm. Felly, ni allwn ddefnyddio yr rheol SAS i brofi bod y triongl yma yn gyfath. Cyfle nawr iddo chi roi cynnig ar y math yma gwestiwn. Dyma ni bar o triongla sydd nawr wedi ymddangos ar y sgrin. Eich tasg chi ydi sgwennu brawddeg neu ddwy i egluro fod y triongl yma yn gyfath neu beidio. Ar ôl iddo chi roi cynnig arni hi, cymharwch eich ateb wedyn yn erbyn yr ateb dwi dilunio sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.